Mae ein cyrff wedi ei dylunio i gynhyrchu inswlin drwy'r amser. Dyma'r allwedd sy'n datgloi ein celloedd ac yn trosi'r glwcos yn y gwaed yn egni. Ni allwn oroesi hebddo. Yn ystod y dydd mae'r lefelau inswlin yn codi a disgyn yn ymateb i'r bwyd rydym yn ei fwyta. Hyd yn oed yn y nos pan rydym yn cysgu, mae'r inswlin yn gweithio yn y cefndir i reoli'r lefelau glwcos yn y gwaed ac i ddarparu'r egni sydd ei angen i'n cadw ni'n fyw. Gyda diabetes math 1, nid yw'r corff yn cynhyrchu inswlin, felly mae angen inswlin cefndir ac inswlin amser bwyd. Rhaid cydbwyso'r carbohydradau mewn bwyd ac unedau o inswlin. I lawer y bobl, mae tua 15 gram o garbohydrad yn cael ei cydbwyso ac 1 uned o inswlin. Bydd meddygon yn gweithio allan y gymhareb gyda phob person. Mae'n dibynnu ar nifer o bethau a gall amrywio yn ystod y dydd. Mae dysgu sut i gyfrif carbohydradau a pha fwydydd sy'n ei cynnwys yn rhan bwysig o reoli diabetes math 1. Mae gwahanol fathau o inswlin yn gweithio ar wahanol gyflymder. Caiff inswlinau cyflym a byr i roi cyn pryd bwyd, gan fod yr effaith fwyaf 1 awr ar ôl y pigiad, pan fydd y glwcos yn y gwaed ar ei uchaf. Os yw'n cael ei rhoi'n rhy gynnar ac os oes oedi cyn cael bwyd, bydd y person yn cael hypoglycemia. Yn rhy hwyr a gall gael hyperglycemia wedi pryd bwyd, ac yn waith bydd yr inswlin yn dechrau gweithio'n hwyrach yn y dydd a allai arwain wedyn at hypoglycemia annisgwyl. Mae'r amseru'n holl bwysig. Gall gymryd rhwng 5 a 15 munud i inswlin cyflym ddechrau gweithio a dylid i roi cyn bwyta, ond gyda rhai pobl mae'n fwy ymarferol i roi yn ystod neu'n union ar ôl bwyd. Caiff inswlin sy'n gweithredu'n ganolradd i roi fel arfer yn y bore, amser gwely, gyda neu heb fwyd. Mae inswlatad, humulin I ac inswlin sylfaenol yn inswlinau dynol sydd wedi bod o gwmpas ers amser hir. Mae inswlinau hir neu sylfaenol yn gweithredu am rhwng 19 a 42 awr ac yn darparu lefel gyson o inswlin cefndir. Mae'r rhain para llai na 24 awr a gellir ei rhoi ddwywaith y dydd gyda neu heb fwyd. Fel pob inswlin arall, maent yn gweithio yn y cefndir i helpu'r corff i drosglwyddo'r glwcos yn egni. Mae angen egni ar ein cyrff hyd yn oed pan rydym yn cysgu. Cymysgedd yw inswlin cymysg o inswlin cyfnod byr neu gyflym ac inswlin cyfnod hirach. Mae'n cael ei roi fel rheol gyda brecwas a phryd bwyd gyda'r nos. Mae'n ddelfrydol i rai sydd angen cadw trefn inswlin syml ac sy'n cael prydau bwyd rheolaidd. Caiff inswlin dynol cymysg i roi 30 i 45 munud cyn cael pryd bwyd. Mae inswlin cymysg yn gwahanu. I weithio'n iawn, mae angen rolio'r inswlin drwy ysgwydd eich garddwn yn ôl ac ymlaen rhyw 10 i 20 gwaith. Gall gwallau inswlin ddigwydd os yw'r amseru, y dos neu'r dechneg yn anghywir. Ond cofiwch na ddylech byth stopio cymryd inswlin, oni bai bod clinigydd arbenigol diabetes yn cynghori hynny, yn enwedig ar gyfer y rheini sydd â diabetes math 1. Gall diffyg inswlin arwain at ketoacidosis diabetig neu DKA sy'n fygythiad i fywyd. Presgripsiwn inswlin. Mae llawer o wahanol fathau o inswlin. Bydd pob inswlin yn cael ei ragnodi i berson penodol ac ni ellir ei roi i rywun arall, hyd yn oed os ydynt yn edrych neu swnio'n debyg. Byddwch yn ofalus gyda inswlinau fel Humalog a Humalog Mix 25 neu Novorapid a Novomix 30. Dydyn nhw ddim yr un peth. Mae peniau inswlin yn dafladwy wedi eu llenwi ymlaen llaw neu gellir eu hail ddefnyddio gyda chetrysau inswlin.
Bydd cetrysau ond yn ffitio pen penodol. Gall peniau cetrys dorri, felly dylai pobl gael peniau wrth gefn i'w defnyddio mewn argyfwng. Ni ddylid byth storio inswlin mewn rhewgell yng ngolau'r haul neu gerff yn honell gwres. Os yw'n rhewi neu'n cynhesu gormod, ni fydd yn gweithio. Cadwch inswlin sydd heb ei ddefnyddio yn yr oergell a ddim yn y rhewgell. Os yw'n rhy oer wrth ei chwistrellu, gallai bigo, ac mae inswlinau cymysg oer yn cymryd mwy o amser i'w rholio. Gallwch gadw inswlin cael ei ddefnyddio ar dymheredd yr ystafell am 28 diwrnod. Cyn rhoi chwistrelliad o inswlin, gwnewch brawf glwcos gwaed, ond gwnewch yn siŵr fod pawb yn golchi i dwylo. Os yw'r canlyniad yn is na 4 milimol y litr, dylech chi drin am hypo. Efallai eich bod yn gyfarwydd ar symptomau. Bod yn welw, chwyslyd, crynedig, pryderus, newynog, dryslyd, methu siarad neu ganolbwyntio. Cofiwch feddwl am gleifion diabetig sy'n cysgu, gallent fod yn anymwybodol. Bydd angen snac neu ddiod llawn siwgr ar berson sydd â hypo. Edrychwch i weld beth yw'r lefelau glwcos ar ôl 10 i 15 munud. Os yw'n dal o dan 4, dylid cael snac neu ddiod llawn siwgr arall ac edrych ar y lefel eto ymhen 10 i 15 munud. Pan fydd y lefelau'n codi'n uwch na 5 milimol y litr, dylech fwyta pryd sy'n cynnwys carbohydradau i atal lefelau glwcos rhag disgyn ymhellach. Mae hyperglycemia yn cyfeirio at lefelau glwcos sy'n uwch na'r ystod darged. Gall person fod yn flinedig, yn sychedig, yn mynd i'r tŷ bach yn amlach ac yn teimlo'n anhwylus yn gyffredinol. Gall yfed mwy o ddŵr neu ddiodydd heb siwgr helpu i gael gwared a gormod o glwcos o'ch system. Os yw profion glwcos yn gyson uchel 2 awr ar ôl bwyta pryd bwyd, gallai olygu bod angen mwy o inswlin. Ffyrdd eraill o leihau faint o glwcos sydd yn y gwaed yw bwyta llai o garbohydradau fel reis, chapati a snaciau llawn siwgr, a bod yn fwy actif. Mae lefelau uchel am gyfnodau hir yn gallu rhoi person mewn perygl o niweidio'r pibellau gwaed bach yn y llygaid, yr arenau, y galon a'r traed. Felly mae'n bwysig gweithio tuag at y lefelau glwcos gorau posib, er y gwyddom pa mor anodd yw cael pethau'n iawn drwy'r amser. Fe ddylai'r rhan fwyaf o bobl allu chwistrellu i hunain gan ddefnyddio pen inswlin. I'r sawl na all wneud hyn, gall gweithwyr gofal iechyd, gofalwyr neu aelodau'r teulu i'w wneud drostynt. Os oes gennych nodwyddau ddiogelwch, fe ddylech chi defnyddio i leihau anafiadau nodwyddau. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwybod sut i'w defnyddio. Gall defnydd anghywir arwain at golli inswlin, yr hyn a elwir yn chwistrelliad gwlyb, a risg o hyperglycemia neu i rai y math 1 DKA. Mae nodwyddau'n denau iawn ac yn plygu'n hawdd, felly defnyddiwch nodwydd newydd bob amser. Dylech chwistrellu 2 uned i'r awyr i sicrhau nad yw'r nodwydd wedi blocio a bod y pen yn gweithio'n iawn. Dylid chwistrellu inswlin i'r meinwe o dan y croen. Os ewch yn rhy ddofn, bydd yn mynd mewn i'r cyhyr a all achosi hypo. Argymhellir defnyddio nodwyddau 4 i 6 mm a chwistrellu'r inswlin ar ongl 90 gradd. Daliwch y nodwydd yn y croen am gyfrif o 10 ar ôl chwistrellu. Yna tynnwch y nodwydd allan. Mae'n bwysig cylchdroi safle'r pigiad rhag ofn y bydd lympiau yn datblygu a all gael effaith ar y ffordd y caiff yr inswlin i amsugno. Yn gyffredinol, caiff inswlin sy'n gweithredu'n gyflym i chwistrellu i'r abdomen ac inswlin cyfnod hirach i'r coesau neu'r penol. Dylid defnyddio blwch eitemau miniog i waredu'r nodwyddau sydd wedi i defnyddio ar ôl pob pigiad. Mae rhai pobl yn dal i ddefnyddio chwistrellau a fiolau i wynyddu inswlin ac, os felly, dim ond chwistrelliad inswlin ddylu i defnyddio.
Ni ddylid byth ddefnyddio chwistrellau cyffredinol gan ei bod yn hawdd tynnu 10 gwaith y dos. Mae hyn wedi arwain at niwed difrifol a dylid i osgoi. Mae rhai pobl yn defnyddio pwmp inswlin ynghlwm wrth y corff a fydd yn cyflenwi'n barhaus inswlin sy'n gweithredu'n gyflym. Gwnewch yn siŵr fod ganddynt beniau inswlin wrth gefn rhag ofn y bydd y cyfarpar yn methu. Os yw'r pwmp inswlin yn cael ei symud neu'n torri lawr, bydd y person yn rhedeg allan o inswlin yn gyflym iawn a gall hyn arwain at ketoacidosis diabetig sy'n fygythiad i fywyd. Mae pawb yn llawn sylweddoli'r her o fynd i'r afel a diabetes math 1, yn enwedig yn y dyddiau cynnar. Ar draws y byd, mae miliynau o bobl yn parhau i fyw bywydau iach a hapus. Pob lwc gyda'ch siwrnau, a diolch am wrando.